Гаджиев такой был, аварец, генерал Гаджиев, комендант Урус-Мартановского района. Она пришла туда, говорит: «Мой муж у вас здесь, задержали здесь, дайте его». Он её завёл: «Пойдём, я тебе покажу». Положили этого мужа на стол, этого пацана 20-23-летнего. Разрезала ему живот вот так и за голову её туда макал, пока этот умирал, этот муж её. А она была беременная. Они только-только поженились. Она вышла, нашла кому, взяла на себя взрывчатку, обвязала, дождалась его опять у входа, подошла и взорвалась вместе с ним. И вы на все, какие чеченки, чёрные вдовы, убийцы, фашисты, и ваши генералы, и вы все это видели, россияне, русские. Вы все молчали. Ни одна ваша правозащитная сука не говорила ни одного слова. Ваши Ковалёвы, ваши Орловы, ваши кто там ещё, вот эта вся шваль правозащитная, которая у вас там называлась. Ваша правозащитная шваль, Орловы, Ковалёвы и вся вот эта шушера. Это блядство самое настоящее. Они были пособниками этого геноцида. По телевизору ваши генералы, чиновники прямо говорили: от 10 лет до 65 террористы, уничтожить всех. Родит женщина, родит бандита, уничтожить бандита. Мы это всё помним. Клянусь Аллахом, не забудем никогда в своей жизни. В могилу уйдём, не забудем. Мы будем не чеченцами, если мы это забудем. Просто не хватает просто, да, всех слов передать, какое презрение мы испытываем к вашей империи, вонючей этой вашей. Нельзя это было видеть. Я понимаю, дела, работа где-то там далеко и так далее. Но это всё было. Вся республика превращена. Чеченцы пережили такой страшный шок. Знаете, когда был Холокост над евреями и над другими народами, так вот, эти евреи и другие народы были вырваны из этого плена. А весь мир согласился, и нас оставили с этими нашими убийцами. Понимаете? И сейчас кадыровцы, мудыровцы, там все хотят на кадыровцев взвалить всё. Да, это преступники, это предатели своего народа. Но они производные от той злости, которую совершали, зла сделали русские, и весь мир это потакал этому. А теперь абсолютное зло для всех. Нет, абсолютное зло — это Руслан Кутаев, Ахмед Закаев, все другие, которые были изначально за русских. Изначально. А Кадыров — это производное. Вот эти предатели, они стали просто такие. Хотя Кадыров Ахмат, он был изначально, как и Ахмед Закаев, и Руслан Кутаев, прорусскими. Вот откуда идёт это всё зло. И это зло мы помним. Да, у нас не хватило сил против всего мира, против этой тотальной лжи выстоять. Но нам хватит сил и духа говорить правду, чтобы наши дети и наши внуки помнили, что вы над нами творили. Никогда в своей жизни мы вам этого не забудем и не простим. Кхета гӀорта ворс. Хотя нийса ду эр дац ас и. Ядош хила веза хӀума, лачкъош хила веза, нохчий кӀант, чуьччал хила веза, короче, да, шин бӀаьрга юкъара мара-мура болуш хила веза. Аьлла, цара дуьйцуш хилча, совца а де, сабар де, вот, иштта хила ца веза. Иштта ца хила боху дац, иштта нах бовла, но всё равно иштта хила мегар дац. Кхин шорта хазна дон, бехи шуьйра некъаш дон, таг хила дӀавогӀу. Иза новкъе дӀавала веза, это дорога никуда. Хьехал дала дезаш волу. Къанвелла воккха стаг вац ма-дарра дийча, шен аз цӀийне вуй хаьаш. Цо и Ӏовдал хабар дийча, со хазна санна цец ву кху чохь. 100% то же самое. Тахана Цуьйре тӀе ечхьана цо, цхьа нах бу ши, цхьа гергара нах. Бойза туда-сюда гергара аьлча бохуш, динега цхьа хоьттуш ву иза, гӀуллакхаш ца бойза эли. И нах бийца волавелла чӀогӀа. Оьзда кӀентий бара уьш, короче, цара хӀун дора хаьий шуна, са хиллалц, короче, хӀу буьйсанна говраш яц уьш, короче, дневной свете йолуьйтуш яцара, вай са и чохь, хьодичу хӀу оцунах, говр, чу, бедан чохь, короче, я дийно сарахь чохь латтош буьйсанна бан ара ца йолуьйтуш, специально буьйсанна лелийта Ӏамош говраш яцара, цара хӀун дора буьйсанна болх а боьлхий, степь йолчу тӀе ду цо дуьйцург доцу, нехан даьхни дӀададдора, 50-60 километр хохку и даьхни дӀадигара цара нехан бохуш. Иштта и цхьа подвиг йолуш санна, и дуьйцуш ву иза дуй, иза иштта дӀадоладелла иза, некъахь волуш. Юкъа кхоьттуш, со связь латӀехь йоцуш иштта дӀавохуш вара. И чу веана, хотя тема прошла, хӀинца кхин керла тема дӀайолаелла, хӀинца юха, и Лермонтовый стих дагайогӀура хьуна, са ала бохуш, са ала шайн тӀетовжийта гӀерташ, юха тӀаккха юха за. И вообще, хазна сан йоккха, и оцунах подрывную деятельность ма, и суьйга хаьттича. Наверное, совок, который остался ещё на уровне ментальности. Можно стокгольмский синдром. Хьажа, жима хилла цхьа а вац. Со ву, тӀулча тӀулуш, кхучча кхуччу лел. Но ас и цхьана а меттехь, короче, иштта хила веза хьуна боху, веший бераш ду хьалхуьйш. Цаьрга шу иштта хила деза шуна кӀентий, шайн деваша санна, короче, иштта хаза гӀоьрчча аьлла хилалаш бохуш. Ӏовдал хабар ду-кх иза ас дийцича, ас и дуьйцур дара аьлча. Деша деза, деша а деша, хаза нах хилий дӀагӀо. О, цхьана 10-100 стаг, короче, дона карахь герз долуш, вайра са, говш хохкуш, лачкъош йоккхуш, метте цхьана стаг кисан, кошелёк или портфель хан тӀе а улий, цул алсамо доккху ахча. Дала дезаш ду и хьекъал, иза хьалхуьуш болчаьрга. Вай ковбойш йолу зама дӀаяьлла, уьш хилла къонахий бохуш, и нах, короче, дац, царах эталонина лела аьтту бац вай хӀинца. И суна хазийнера и хабарш дац, со жима стаг волчу хенахь, суна иштта лела веза мотт дара. И Ӏовдал, оцунах хьехам бара суна бинарг ма-дарра дийцича. И суна хьехам бинарш хазна сан дохкох болера аьхлий, и вукху бале даьлча хенахь. Цундела и вукху аьхлица бале долу, и дорога никуда. Нормально. Малхо. Цу хенахь нормально, вай цӀенчу хенахь, и санна болу кӀентий ца хиллехьара, мы там все вымерли бы. Цу хенахь нормально хила хьан бежнаш, даьхнаш кхузахь дита а дитина, хьоьга хӀума хьан а ца оьций, цкъа вагонаш чу а тоьхна, дӀадигина вай. По дороге лешшаг, оцу метте как шпала шан ахьа а боьхкуш, замороженный ахьа а бохкуш. Цу хенахь нормально хилла иза. Коллективизация йолуш хенахь, хьо меттехь хьоьгахь ши говр ю я, всё, тут бетта бу я, всё, ты уже получалось, мила ву, цунах, зажиточный ву, или ту вай. Тебя ссылали в Сибирь, всю семью. В лучшем случае. Цу хенахь нормально хилла, вай цӀа даьхкинчу хенахь тебе платили зарплату в этом совхозе, тебе копейки, гроши платили. Кхечу нах баха йиш ца хилла, те табак лелош тебе давали 80 рублей, женщинам платили, которые потом заболевали раком. Цу хенахь хьайн колхозе, совхозе лачкъийча нормально долуш хилла иза. Так ты вообще не выжил бы там. За эти 80 рублей тебе детей воспитывать, одевать, цу хенахь нормально хилла иза. Ну, хӀинца, да, это ненормально. Сегодня нужно объяснять, и ум дац, вай дац, да-да, лезем бохуш. Но цу хенахь без этого не выжили бы. А тогда и тише метте баккхий болчарна, вот, цӀа даьхкина долуш хенахь. Вот цӀенош выкупать пришлось, свои дома выкупать пришлось. Чуьра ара ца бовлуш. Иштта суьйлий ара ца бовлуш. Тхан юьртахь и суьйлий хилла, гӀазкхий дӀа ца бо, дӀа ма ло церан цӀенош, дӀа ма гӀо, дӀа ма ло царна бохуш. Дуьхьал ваьлла, юрт молла хилла, суьйлий вогӀу. Цунна юххе бойлуш суьйлий там, и подначивать беш. Лахка дезий, ерда дезий бохуш, чу ма витий бохуш хиллаш. Юрт молла вахьа веана, ас кхаа йоӀ ву. По 16, по 15 лет ву, хьалаьцна, дилижанс тӀе хьавогӀуш, хьалаьцна, аса гӀуна чу къоьссина, и паллилаш хилла волу юрт молла. Чу юрт молла бо, да, юрт молла бара хи. Аса гӀуна чу къоьссина, зига дӀабигна чикиш, да, НКВДшник дӀабигна, да, мича бахана ца хаьа уьш. Пропали они. Скорее всего, Усунжи, вай гӀали чохь, мясорубка, йоккха мясорубка хилла боху, бен бохуш, цу чу мясорубка пропускать еш, а Сунжу сплавляли это, бен нах. Цу хенахь нормально хилла ду иза. Цу хенахь хӀума лачкъийча, совхозе, колхозе лачкъийча, самое наоборот, и поощрялось это дело. Потому что это было, у тебя забрали всё. Вай цӀера даьхначо, хьадаьхкинчо вай бежнаш хӀума хьаеллий, ца елла. Хорошо, и колхозехь, совхозехь лелаш хилла бежнаш мича дахана? Суьйлаш дӀадигна. Одну половину они шайн лачкъийна дӀадигна ду цига. Гондахь хилла болу нах бац, цо а вора, кхо а вора, цара хиллачара дӀадигна ду. Гуьршам, я там слышал, хотя бы отдали, царех хилла приплод какой-то отдали только. А суьйлаш хилла шуьга шуна Ӏаш бу цигахь. 81 год пошёл, и цӀенош хьахецам дац цара цигахь. Вай вежарий бу бохуш, хӀинца болабелла нах бу, вай вежарий бу бохуш. Сан бац вежарий, никогда хир болуш бац. А хӀинца, да, там, хӀинца надо говорить, мегар дац, нийса дац, деша деза. Вайца хилла дац иза. Вай цу хенахь хилларг, я тебе говорю, просто царская Россия захватить йинча. Оцу меттехь вдоль Терека там эти все земли были, засеянные были. Цигара получать еш хилла сено, кхе, вот отвозилось, и там за счёт этого скотина зимой выживала. Цигара Терк йистера меттигаш дӀаяхана, цул тӀаьхьа сияболь кхусам в горы загнали. Если б не было кукурузы, мы там вообще не выжили бы. Для кукурузы больших мест не надо было, поляна в лесу хватало. Небольшая поляна могла тебя выкормить. ХӀинца нужно это говорить, нийса дац, я нийса, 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 нийса дац. Ну, нормально, дара цо хьалха шайн, ас вагӀа веди, совхоз, поля шира цу тӀера хӀуъ яхча, нормально дара. Они делали вид, что тебе платят, а ты делал вид, что работаешь. И отношения шира цугахь хилла. Тохаг со цхьа ара лерчуьра хӀума дацара кхузахь, ас аьллачунна реза воцуш цхьа варе кхузахь хьадийцина. Ара ваьлли ца гӀийта тхуна-м, Зайд, хьо чохь хӀума стаг, кхидӀа хабар дӀадовлуьйтуш дара тхуна. Аьллачунна реза воцуш бохург, муха эр ду хьуна? И хьуна лички чу цхьа къамелаш кхоьхьуш вац. И кху чохь вистхила йиш йолуш вуй иза? Пискарь чуй кхузахь цхьа хӀумаш язуш, кхузахь цхьа букъ тӀехьаш луьйш санна кеп хӀиттуш. Пискарь йой, иштта вистхила йиш юй иза? Ас хьоьжуш-м вацара, Ибрахим. Со хьоьга лички чу язйечаьрга луьйш ву. Соьга ца яздина цхьаммо лички чу хӀумма. Хьуна иштта луьйш варий, хӀунда аьлча вечар даьлла. Амма со ара вале, цхьа ламанхо вара, цхьа Ӏиттарш нийса дац, я это кривые. Кхин хӀума дац. Ламанхочо нийса боху, ша поддерживаю полностью. ХӀун бахара со, дийца, хӀун бахара со, ахьа со. Али, ас али, ас али, ас али. Ас хӀун боху, ахь чохь дуьйцуш долу хабар дуй, веца къонах муха хила веза дуьйцуш йолу проброш ю, уьш нийса яц боху ас. Изначально со дон декъахь вара, веца, шуна со ца хазара вистхила юкъалелчу хенахь. Но долуш буьйсанна сарралц бедан чохь латтош, ой, буьйсанна дийнахь сарралц бедан чохь латтош, буьйсанна вай ара ца йолуьйтуш, говраш йолуш цхьа кӀентий бара, чӀогӀа оьзда кӀентий бара, нехан даьхни иддора цара бохуш долу хабар нийса дуй, Зайла? Ас уьш оьзда бу ца аьлла, вай церан цхьа кӀант вара аса вийцинарг. Ас вай цаьрга дӀааьлларг дийцина, вай аша лелош дерг лартӀехь дац. Шун кхунах беркат хир дац, шун кхунах бахам хир бац, я кӀентий буй, баций бохуш. Ас уьш базбина буьйцуш хӀун хезийра хьуна? Церан дерг дийцира-кх аса. Нет, Оьзда кӀентий бара уьш, вайра сан нехан даьхни хьора цара бохуш долу хабар ду суна хьахезнарг, я не знаю. Ас церан цхьаъ бан бацнарг, воккха стаг вуй, воккха стаг вуй, кхин а бехк гунах доцуш, оцу тӀам юкъе кхуш, хӀун дара те цунах, хиирий те шуна аьлла, цхьа диниг вистхилира со, хӀунда аьлча ледара кӀант вацара, ша хаза векхавелла, хаза вистхуьлуш вара, гӀиллакх долуш вара. Уьш идеализировать беш, уьш дика кӀентий бара бохуш. Ма ца элира аса, наоборот, аша лелош дерг лартӀехь дац, бехира цаьрга ма элира аса чохь. Хорошо. После этого вайра сан къонах, вогӀан даьхни далош веанарг, или там, не знаю, и тайпа лелла волу стаг къонах лоруш дуй вай, пиратам Екатерина яра, Елизавета яра, цунах къонах винера рыцарский титул елла. Нохчийн юкъахь иштта лелларг хьалха а доккхий вара къонах, или цхьа кхин хӀуманаш дара вай къонах дагавеш хьалха доккхуш? Къонах мила ву вац къийса суна хуур дац, а аьлларг къонах хетар ву-кх суна, а ала. Ас аьлларг хетавеш вац хьуна, Зел, хьо хан йолуш воккха стаг ву хьо, со, аз ца хаьа суна. Хьуна хаа дезаш ду, нохчо къонах муха хила веза, нохчо а лелла стаг ма вай хьо, хьайн матта сийне хаа хаьаш. А хьо чохь хьехал дан ма деза кегийчу нахана, вай ладугӀуш бу хӀара запись еш чу кхуьйсуш ду хӀара хабарш. ТӀаккха хан Ӏуьйре кхин масех тхуна эзар стаг ладугӀур ду. Муьлхха, къонах иштта хила веза, вуьшта хила веза, масал, хьагар. Муьлхха маьрша стаг ву къонах. Муьлхха маьрша стаг вац къонах, къонах нийса лелаш верг ву. Къонах муха хила веза, целая книга ю вай яздина. Къонах нехан хӀуманна тӀекхетта, и хӀума йохьуш венарг лаьрра вац вай къонах. Къонах вай гӀийлачуьнга хьожуш верг, кхечунна дӀаса гӀо деш верг. Даже велла дӀаваллалц и къонах ву олуш ца хилла, хӀунда аьлча валле цуьнгара цхьа вон хӀума далахь, и ша дерриге дойр долу дела, сихлуш ца хилла нах, это къонах ву ала. Велла дӀаваллалц и дика леллехь, и стаг къонах ву олий, посмертно признавать. Амма книга яздинарг мила ву? Книга яздинарг нохчо ву, хьуна хаа деза мила ву. Ца хаьа дера, ма хоьтту ас вай. Ибрахим, книга яздинарг мила вара, тогда это Лечи Илесов вара яздинарг. Делахь, суна точно даг ца до, но полностью цхьа а ала хӀума доцуш. Если нагахь санна цу тӀехь хӀара хӀума нийса дац аьлла цхьа хӀума деллахь, и хӀума разбирать дан йиш ю-кх вай, вайна юкъахь хилла ца хилла, я вай лелош ду дац, я и къонахчалла лоруш ду дац. Вай тховса дуьйцуш дерг хӀун ду, Ӏалава, тема айбелча дуьйцу, цхьана ден тӀехьашале гӀерташ, я дуьхьал аьнна доцург дуьйцуш дац, хабар дац, вай эбнаг. Вай эбнаг, вай тӀекхуьуш йолу хабар дац. Лоьхуш дац. Лечи Ильяса, вон, «Тени вечности». Да, «Тени вечности», яздина. ГӀиллакх, гӀуллакх. Культура чеченского народа, «Тени вечности», яздинарг Лечи Ильясов. Суна вай хӀара де болезненная тема, хьажал, лоьху доьхкун билла, хьо дика хезаш волчу юкъа лелла хьо со. Суна хӀара де болезненная тема, хӀара де тема, айбан суна чӀогӀа болезненная ю, хӀунда аьлча суна лично бале долу хӀумаш ду, иштта соьга дийцина суна, иштта тайпа советаш дина, вообще, на самом деле, кхечу кепара советаш динехь, сайн динчу совет тӀе дӀавур волуш кӀант волуш со кхуьучу хенахь. Суна делла советаш цӀийне хьалхийна ву со, суна и гӀуллакх хазна сан бале даьлла, юха и бале даьллачу хенахь, суна и советаш делларш буй сан чуьра нах. Уьш, ас хьоьга иштта ма ца аьллера, ас хьоьга вуьшта ма аьллера, дӀаса бохуша, юхадетта гӀиртира шайн ма хуьлу. Но последствиш чӀогӀа яра иза гӀуллакхана дац. Цундела вай кегий нахана нийса некъ дӀадийца дезаш, уже уггар жима шул юкъахь, жима хила там болуш ву со, со тӀехь хӀумма жима вац. Нийсаниг дӀадийца деза вай иза нахе. Ца беза вай до пираташ, кхиберш, важа берш дон цхьа даьхни далийна болу нахе идеализировать бан. Нагахь санна ахь и бина бохуш, хьуна тӀетеӀош вац со, Зел, но всё равно иштта бина санна и тарлуш нисло и нагахь санна вай иштта хабар дуьйцуш хилча. Вай цхьа нормально хаза хила ма дезара, кӀентий муха хила беза, шен пачхьалкхан пайдехьа а болуш, образованный а болуш, хаза яхь-юьхь йолуш, иштта дӀалела безаш кӀентий хила беза бохуш, дийцар гӀоле дац вайна? Хьуна хезна хир дац, и дукхаза баьхна кху со чохь, хьуна ца хазар со бехк бац бакъдерг. Иштта заявление подать деш. Дуьнен тӀехь аса бохуш, къаьмнаш юкъахь, цӀе йоккхуш къаьмнаш юкъахь, къаьмнашца яхь хила еза вай, царел тоьлуш хила деза вай бохуш, дукха дийцина кху со чохь. Цо дуьйцуш дерг я так, ладугӀуш ву там, болх беш, шен хьанал доккхуш, тхевнаш деш, стройкаш ян воллуш ву. Не, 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 аса-м лоьху, суна адвокат везаш вац, ас лелларш, хилларш, дӀадаьлла заманахь хилларш, ас бахарх, таханлерчу дийнахь иштта хила деза вай бохуш, ас цкъа аьлла а дац хӀокху чохь. Дуьнен тӀехь бу бохуш нахана юкъахь, цаьрца яхь хила, царел тоьлуш хила дезаш ду вай боху ас миччу хенахь а. Муха хила деза вай аьлча дуй? Цхьатерра нохчий ду вай. Цхьа мотт буьйцуш ду вай. Хьалхара вай хила дезаш ду. Цаьрца яхь хила еза вай. Хьекъалца, корматалца, говзаллица, царел хьалха довла хила дезаш ду-кх вай. Оцунна тӀехь къовсам бу-кх вай, любой къаьмнашца хӀокху дуьненахь. А Фрэнсис Дрейках лаьцна ас Хаймарсо вай цхьа къонах дош, пираташ, мираташ, цо хьахийначул тӀаьхьа аьллера ас. Цо пират аьллачул тӀаьхьа хьахийна вара ас Фрэнсис Дрейк. Пираташ хилла болуш дукха нах бу цара узаконить бина, Морганаш бу хӀума хаьара. Кхин масех семья ю, уьш пиратство дина, шорта шайн капитал гулйина, юха законе баьхкина, цу хенахь дуьйна шайн хӀокху дийне хьабаьхкина шайн и бахам буй, карара дӀа ца хуьйцуш. Ну, иза цунна цӀийне цхьа хӀотта долуьйтуш, ахь аьлла санна нислора иза, ахь аьллачу хенахь, это надо было сразу зародыше аьлли вай цо, это тему дуй, остановить дуй, зайл. Цундела под парусом ас ца дина ходить, а ца дина, хотя бы чё. Цкъа хууш хӀума а доцуш, дечиг оцу корабль тӀе а ховший, шайн парусций управлять деш. Я хилла уьш хаза нехан санна майра кӀентий дуй. Шайн заманахь хӀокху дуьнен тӀехь уггар боьра кӀентий хилла хьуна. Шайн заманахь. И таханлерчу дийнахь шайн заманахь. Царна дуьхьал хӀоьттина, таханлера цу заманахь дуьхьал хӀоьттина цаьрга, аса хӀумма а эр дацара, хьо иштта вуй, вуьшта. Эр ма дацара вайша. Ну, они занимались, эти пираты занимались грабежом, то, что награбили в Америке у индейцев, награбили. Они грабили у этих грабителей, хьабохуш, карабохуш, их грабили. Лёг, цу заманахь кхаьччи а вайшинга, вайга цаьрга хӀумма а ара йиш ца хилча, таханлерчу дийнахь цаьрга хӀумма а ара йиш яц вай. Ас бийцина болу хьо вац, хӀумма а дацар бохуш, хьо чекх муха волуьйту? Хьуна хьо хьаьнга луьйш ву ца хаьа, хьуна со мила ву ца хаьа, суна хьо мила ву ца хаьа. Хьуна ца хаьа, ас цунна дуьхьал хӀоьттина хӀумма а эр дара дацар. Иштта чекхдаккхий вай? Парус ца хаьа хӀун ю хьуна, суна ма элира ас. Парус ца эр, цунах кхеравала везаш ма вац. Хьал хӀунда лета хьо, хьуна аьлла, вай ший ма хьахийра ас, хьо хӀунда леташ ву ца хаьа суна. Со хьайна, хьайх лаций жоп ло, со тӀе ма ветта, ас эр дара хьуна дуьхьал хӀоьттича. Делла. под парусом лелли? Вай под парусом ца лелар, вай кхин дукха хӀумаш ду-кх вай опасный лелош дуьнен тӀехь, и парус хихкина нах лелор доцуш. Шен заман чохь хахка езачохь цара парус хахкина, хӀокху заман чохь хахка дезачара кема а хохку, ракета а хохку. ТӀаккха хӀинца хӀун ду, космонавташех кхера вай, вай дерриш? Ю, Ӏайниг дуьйцу. Кхуьйрий, со кхуьйрий, Всё, кхетта вай, хьо кхуьйрий, со кхуьйрий, дац, в дальнейшем, и там дуьйцуш хенахь, там, разделять еш дийца деза. Например, вай цӀера дахар дуьйцуш хенахь, дийца дезий вай, например, ван, и молодёжь ца хилла, вай цигахь лийр дара, суна тетка схьадийцина кхин. Соседний долу ша ши юрт дӀа ваьлча, деваш, цигахь хилла семьей, цига вахаш, и цхьа кехат ца делча, цига вахча, хьо тебя считали, что он на полгода минимум, а так тебя на год, на два сажали в тюрьму. Га сайна хезар дуьйцур ду хьуна. Цига справка яьккхина, цига баханчу хенахь, цига пять детей у них, из них одна дочка была живая, зудий, марий, там, ваший, цун зудий, диъ бере делла уьш хилла, чохь, это яьккхина туьйра яц цу чохь. Младшая дочка осталась жива, и хьаяьллаш, хьадаьхкина, дӀа а боьхкина цигахь. Забрали дочку, хьалкхийна семье. ДӀо тӀе йиш йоцуш хилла цигахь. Иза меттехь молодёжь ца хилла, говорит, тётка рассказывала, говорит, отец и мамаши ца дуьйцура, тёткаш дийцина суна. Цигахь ца хилла, не выжили бы, говорит, там. Степи, туьйранаш яхана, цу чохь, это, зимовали там, получается. Цхьана а цига хьуна чохь и метта ца хилла цигахь. Сказали, что здесь хьаяьккхина эти варварш ю, адамаш дууш болу нах бу уьш. Куре волуш тӀех бу шайн, занавес тӀера хьа а оьшу. Ина цигахь нах, пока поняли, мегар тӀехь хили. Первый год вообще там невозможно было. ДӀо меттехь поле выгоняли работать. А я хечи кисана жимма зёрнаш, яггал зёрнаш кисана доьхча, тебе там сразу хьаьвсина, как минимум срок давали. Лама лоьхург ас сайна хеззарг дуьйцур ду хьуна, тхан ненан дейиша яра, йоккха стаг яра. Цига дӀадохийначохь цхьа ши кӀант вара цуьнан. Цо и къамел дечу хенахь волуш вара и шиъ. Уьш оцу Абург хилла вара цуьнан цӀийнан да. И чу воьллинера муха хӀун дага ца догӀу суна, но тхан ненан дейиша яра. Оцу шен майрачуьнца Абург лелла яра и Ӏуьнхахула. ДӀадохийначу хенахь, яа ма йоцуш шина кӀантана тӀаккха цхьа нохчийн кхин цхьа накъо, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, хьаьнца яхана хиллера. Цхьана нехан чу а яхана, оцу зудий майрий ду бара цо чохь Ӏаш. Етт божал чохь боцуш, шайн чу а бигина, шаьш чохь дӀадуьйшучу чохь дӀатесна бу бара цара. Оцу чуьра церан ара а баьккхина, хьа а балийна шаьш шимма и урс хьаькхна, и бен а бийна, и яккхий даьӀахкаш кира а эцна, и ши кӀант, и жижиг дууш, иштта валаза висира шен бохуш, волуш вара цуьнан ши кӀант. Шиъ. Прям чуьра ара а баьккхина, хьа а балийна бийша шаьш бара, хӀунда аьлча вала ца вала, наха хӀун аьлла, адамо хӀун аьлла лела ма дой. ТӀаккха и шен ши баьрча ца далийта, яха а яхана, хьа а ялийна, и оцу зудчун хӀинца, тӀаккха хӀун характеристика яла еза вай? ХӀара нах уьш ца кхийса ца волуш, уьш са. Хьала леташ дац, иштта лели бохуш, ца ву шен къийсамаш ма чӀогӀа бу вайн юкъахь дац. Хьо кхарех вуй, ахьа хӀара къобалдийр дуй, бохуш, цӀераш тохар кечбелла Ӏаш бу-кх уьш, суна ца хаьа, хан цкъа а гамо яц, я цкъа а вовшийн гур ду дац ца хаьа. Цхьа иштта аьллачунна дика ду, хьайна кхетарг хьайгахь дита а мегаш ма дай цхьадолу. Маршалла ду шуьга, Жи. Маршалла. Делера салам-маршалла хуьлда. ХӀун ду цигахь, могуш хьай? That'll be quite it. Со дӀатаьӀа, бийца декъала йойла. ХӀара дуьне тахана ду, кхана ду ца хаьара. Нохчий, нохчий къам, нохчий таг ирсе дахар нислур далахь, таханлерчу, тховсалерчу буьйсанна ядерный бомба а хила эккха а реза волуш ву шуна со. Кху чохь цхьа сатам болуш, цхьа хӀума дӀай-хьа элар нисделла, оцунна къинтӀера вала. Делахь дискутировать дан йиш йолуш ма дуй вай, дискутировать дан йиш ю, маьрша ду вай, хӀа? Цхьа нийсонан тӀе цхьа правильный, цхьа сформировать еш ма юй вай общественное мнение. Цундела деш дац хьуна вуьшта цхьа дискуссия, цхьа воккха варий, цхьа иштта, цхьа ца ларам болуш цхьа а хӀума дац хьуна. Дела, Ибрахим, нийса эли иштта а волуш вара со аравелли просто. Вай дуьйцуш дерг, вай нийса хӀуманна тӀе дахкар дац те, цхьа, хӀо чохь муьлш ду ца хаьаш, вовшийн хабар дийцахь, всё равно нийсаниг дийцича, цхьа пайда хир бацара те. Нах ладугӀуш хилча хьалха, вай просто вовшашка дийцина Ӏаш ма дацара хабар. Иштта цхьа сатийсам ма бай вай тӀаккха, и цунна тӀехь хуьлу иштта, хийла иштта, вай цхьа аз сов долуш нисло, гӀиндира валар ду, массаьрга яра. Намеренно цхьа чичӀал хӀума тӀе гӀерташ дац, иштта хуьлуш ду, адамаш ду, вай эмоцеш хуьлу тӀехь, иштта нисло иза. Дера, хуьлу хьуна а ламаз, со жима занято вара, но уже ца хьагуш суна, цхьа гӀаьскхи, цхьа хӀун аьлла дина мега, и хӀун аьлла дина война, цхьа война бохуш, и просто сан оцу юкъара писаться дан. Писаться дича юха цхьа дискутировать дан дезар ду, жима занято волуш. Нийса иштта подправить дира тема, хӀунда аьлча гӀаьскхи цхьа бичийш яц, у которых коварная натура, у которых вообще до того подлая. Даже жовхӀарс и цхьа коварный цхьа хӀуманаш дуьйцуш, я цхьа политический хадийш церца еш. Дика хаа ма хаьара цунна, гӀаьскхи бойуш, и на хвост хаа мичахь беза а хууш иштта дац. Делахь хӀара цхьа догӀу. Язйина йолу цхьа Толстойший, Худойший, Лермонтовший. Цунах церан, короче, вай представлять дечу хила дезаш ма дац вай къам. Наоборот, ша йолу цара хьан мел юьйцуш йолу, и хӀун аьлла динарг, и хӀун яра сан зеха, хӀун аьлла динарг, война, еха цхьа хӀун аьлла динарг. Там, короче, ну, и ша йолу пурга юй церан, навскидку, даг ца йогӀу суна. И как раз царна чётко царна догӀуш хӀума ду, иза цхьа воккха, жима, зуда, стага, боьха, цӀена, цхьа а хӀума а доцуш. Подряд шайн лай буй, тӀелаьцна йолу, церан барин вац, цо фас аьлча иштта, раз аьлла, дӀа а буьйлхина, любой хӀума дийр долуш, боьха, чкъор ду. И как раз царех лаьцна, короче, язъян йиш ю-кх, кхин а тӀедетташ сто раз. ТӀедетташ аьлча, кхин а чӀогӀа подробнее описывать дан. Да, Ибрахим, и стихотворение я школехь волуш хенахь цхьа патриотический характер йолуш цхьа учитель вара тхан, литература, язык Ӏамош. Цо хьовсал, кӀентий, хьажал, Лермонтовс дийцинарг бохуш, да, иза хенахь хӀинца хӀокху чохь чекхдалийтинехь иза хир долуш дара, цунах тхуна цо и чу хаийна момент дагадеанера суна хӀинца, хӀокху чохь хабар дӀадоладелча хенахь. И муха нисделла, цо и аьлча, действительно, иштта ду моьттуш, вай хӀокху сан дуьйцуш моьттуш, со яла, аналог, можно сказать, хӀокху йолу кхидӀа метта а хӀоттина. ХӀара хӀума так дуьйцург ма дара дийцича. ХӀара дац, цхьа гордиться до хӀума, хӀара хьажал, хьовсал бохуш дуьйцу хӀума хӀара дац, ас со сой сам валлалц, иштта лелла ву хи со. ТӀаккха хӀинца суна хьагуш дерг хӀун ду, хӀинца хӀокху чохь сол баккхий нах юха и хабар дуьйцуш хилча, догӀа мацах ткъа итт шо хьалха со Ӏехавар ду сан коьрта чохь йиш. Цхьана цхьа хьекъал долуш хӀума моьттуш волу стаг. Ткъа иза меттехь а и гӀуллакх саца ца дича, он это ещё опять цхьана керта гӀуллакх дӀа ма дуьйдий, хӀума кхечара хьалоцу, иза шо ладугӀуш болчарна кегийнаш хила тарло, хьекъалчуьра моьтту. Вот, царна а моьттур ду, действительно, Лермонтовс, вай къомах ду аьлла, вай свобода еза аьлла, а то свобода еза аьллар суна цигахь, инзаре эхь долуш, вай хилац буьйху хӀумаш ма дай, ма дан дийш цигахь дуьйцуш дерш. Полностью поддержать до-кх аса къамел. Иштта мнение ю-кх сан вообще йоьшучу хенахь, просто цхьа и хӀун ю яккхий, короче, яздина. Цец а вуьйш, иштта ю-кх сан цунна отношение. Сан коьрта чу хьахӀуттуш дерг ровно и гӀазкхийн сурт дац, церан боьхаллий, церан тешнабехкий, церан цхьа а боцуш болу къинхетаммий, церан трусостий дац и шайолу церан пал. И стихотворение в школе разбирать йина оха, Ӏамо езаш яра наизусть, Ӏама ца елла соьга иза. Хотя я обязан был его выучить. Чохь иштта хуьлуш стаг ма вац кху чуьра, ара ма ца девлла шуна, я сан интернет лата яц, хезаш стаг вац кху чуьра. Иштта хила, свободный микрофон. Это ноль. А, понятно, со сайн цхьа хӀума хезаш доцун дера. Галел теша аьлла, шу. Оцу чохь хийла, пхьармо тоьхна цо, вокзале хьадуьйла воккху Вильнюсе. Приход кхета суна цо аьлча, цигахь ши шо даьккхина ву со, Вильнюс Лентварис олуш цхьана метте. Хенаш дагайогӀу. Вокзал яц цигахь? А? Вокзал яц цигахь? Ю, ю, аса-м цигахь ши шо даьккхина дера ду, аьрнехь приход кхета бара ас сайн, меттигаш дагайогӀу. Цу вокзалехь хилла ду. И цара отделяться дечу хенахь, цу оцепление лаьттина ду тхо, Прибалтику отделяться дечу хенахь. Со вар ваьлла. И оцепление метров по 50 иштта меттиг хилар кхунна, и саг дехьа ца валийта, сехьа ца валийта, дуй, ну, участок дуй, ответственно хилар кху цунах. И телевидение и захватить Москва йохуш, цхьа спецназ ю, цхьа движение цига, и цига оцепление тхо а ду. Прибалт шу динера, резиновый хӀара яц, чу хи дуттуш йолу, 2-3 тонны чу йоьдуш, хи чу дуттуш йолу. И хьала яьккхина цара на самый верхний этаж. И бензином наполнить йина, при штурме дуй, штурме йолахь, чтобы цунах цӀе латъян. Е ца йира цара и штурм, короче, иштта делиться дира цара. Со хӀун аьлла, и как раз и штурм ю аьлла дийнахь. Молодёжь потянуться минера цига, прибалташ бац цара, дехьа ца бовлуш иштта. Пхи-ялх саг дехьа валийтира ас цигахь. Цара с тех пор иштта гергарло дара со цаьрца тасаделла. ХӀинца боху, иштта номераш, иштта ю. С тех пор цхьа дружба яра со цаьрца юха. Со служить деш ву мичахь хьара царна, юха со волча баьхкина. Цхьа накъост сайца гӀоттина гӀиллакх дийца гӀерташ ву со. Оказывается, со служить дечу меттехь Ӏаш хилла, шен да-нана и кӀант вара цу чохь Ӏаш, и первый этаж тӀера комната яц, гараж яра церан, котельная яра, ши комната яра цу бухахь. И полностью и меттиг суна хьаелира цо. Самоволки войтуш вала, ай буйса яккха а, полностью суна хьаелира цо и меттиг. Армица валлалц пользоваться дира ас цу меттигах. Иштта вай цӀа веана, вай цӀа хьахилар и кӀант. Иштта гергарло тасаделлера аьлла, дагадеана, туьйсуш вара со кху чохь. Муьлхачу къомах вара, е вара иза? Церан къомах вара иза? Прибалт вара. Вильнюс. Вильнюс, Вильнюс, да. От Вильнюса где-то километров 10 Лентварис олуш меттиг ю, цхьа 300-й комплекс яра, ПВО яра, короче, сами не летали и другим не давали, бохуш, цхьа войскаш яра. Цу вайна тӀаьххьара йолу комплекс яра уьш, 300-й. Уьш шаьш пхи-ялх стаг вара уьш, уьш дӀабовлийтинера ас уьш цига, шайн кегий нах хьалагуллуш дуй, Москвара йогӀуш цхьа Альфа ю, телевидение. Обычно шайн патриоташ хилар бу-кх уьш. ДӀабовлийтинера аьлла боху ас. И цул тӀаьхьа иштта гергарло тасаделира сан цаьрца. Юха вай цӀа веана вара и кӀант. И тӀаьххьара. Со цхьа накъостий, Соликамск, Пермь, юккъе Соликамск, цига воьдучу хенахь, это 92-й или 3-й год. Кхо вокзал яц вай цхьа, кхо вокзал ю-кх вай, Казанский, и иштта. Да, да, да. Тхойшиъ, со сан накъостий, и Соликамске дӀавоьду, вокзале дӀавала везаш ву, ну, мы прибыли на наш вокзал. И валлахӀи, бакъ ма ду, цу чохь тхойшиъ, поезде ваха а воьссина, хьийзачу хенахь. И накъост кхета суна, весь в синяках дуй, йиттина, бӀаьргаш Ӏаржина. Он, оказывается, возил цветной металл, и цу хенахь вара ши конкретно гӀуллакх деш волуш. Цветной металл он возил. Суьйли бара цара дӀа ца вогӀуш, дайн лу бохуш. Оказывается, и суьйли цу хенахь оцу вокзалашкахь, тӀаьхьа кхин волуш, тӀаьхьа кхин тӀара хьийзаеш, короче, вокзалашкахь иштта ошиваться деш хилла уьш цу хенахь. ТӀара хьийзабора цара, иштта, короче. Окхо хӀума ца лора царна, и хӀума ца елчара дӀа ца вогӀуьйтура. ВаллахӀи, бакъ ма ду. Оцу накъостан билеташ эцна, полностью поезд тӀехаийна. ТӀе ца баьхкина. Цхьа да тхойшинна тӀе ца веара, хӀунда аьлча армера цӀа веана. По 22, по 23 шо долуш тхойшиъ ву, тӀаккха тӀаьхьаьжча нохчи ву, они, наверное, подумали, тоже Москвара хьакхайкхина иштта накъостий нохчи хир бу аьлла. ХӀоьттинарг бац уьш тхуна тӀебаьхкина, тӀебаьхкина. И важа накъост цецваьлла. Иштта новкъа ваьккхира оха шинна. Со валац, чӀогӀа хьаша ву сан цигахь. Массарна пхьарматина. Веш ла хьакар хала дац. Любой вай гӀуллакхе хьожур волуш. ХӀокхаьрга цхьа кехат хӀума елла, иштта цхьа круиз тухур йолуш вара со цига, кехатан чӀогӀа, 10 шо хан ю кхаьрга, и кехат ца луш хаза хьийзеш. Паспорт ца луш? ХӀаъ. Почему-то. Ас тӀаьхьара, адвокатаца, через адвоката дара сайн гӀуллакх. Ас тӀаьхьара кӀантига, главный штаб яц. Цига вахана, цига заявление язйина. Цу кӀантана кехат делла, юха кӀантана делча, йоӀ яхийта ас, йоӀана кехат делла. Короче, доьзална делла кехат кхаа берана. Я, короче, на птичьих правах ву-кх со пока. Ца кхетар со. Кехат царна делча хьуна хӀума ца луш ду. Загранпаспорт ду, вала виза бу? Не, кхера, ой, связь, да, вид на жительство. Цигахь уже ты там находишься? Да, да, я уже лет 10 здесь. 10, 11. Так, а цигахь свободен. Кхузахь ву со, Германия ву, Германия. А, Германия. Да, кехат делахь, я чё имею в виду, что путешествие йийр яра бахара ас, Прибалтике иштта воьдуш дуй. Постоянно. Хатта, главное, сказать, что на, вот, сега, ВогӀуьйтур вуй те, вогӀуьйтур вац аьлла, и всё. ХӀун вуй, хӀара цхьа чалгӀа лаьцна лаьцна, хьуна дан мегар дара, а так, вопросы, да, ответы, хӀун дан вуй, вуй, эц вуй. Иштта. Оцо, чохь ладуьйгӀира-кх ас, тахана дарий, хьакхайжижа гийту даже хар бохуш, цхьа движение яра кху чохь. Хьакхайжижа ден. Тахана ши шо даьккхина со армехь, генерал хилла со, салтий бен ца хилла со, 41-го, 42-го года тӀехь штампаш лаьтташ. бежан жижигаш дац. ХӀинца долу бежанел дара и цхьа я имею в виду, цу хенахь онда хилла хир ю-кх и бежанаш. Сайн шина бӀаьргана гина со, 41-го, 40. А? Бизон фирма яц. Тхуна дайна армия жижиг дац. Вот, хӀинца ас дуьйцург. Бизон фирма яц, печать лаьцна. Печать лаьцна. Вемо, полтысячи хьал ца еллора тхоьга. 41-го, 42-го года тӀехь штамп. Бизон фирма, ФРГ. Но уже немецкий ериш, не 42-го года, а позже уже ФРГ яц, печать фирма Бизон. Полтысячи мы не могли поднять её. Вот он я лишь. Полгода и Бизон, эта фирма еш, её полгода котам ша еш. КӀелвисан хьал долуш, Командир части, командир части по нохчи дуй ма хилла, а? Украинец вара цо. ДогӀу цхьана дийца. Хеза дара суна просто нохчи Голодомор йолуш шайн украинцаш, цхьаммо шайн украинцаш ни на Кубани не принимали их, ни в Ставропольском крае шайн гӀазкхи не принимали, вай долчу Ӏаш болу гӀазкхаш не принимали, боялись нохчи принимать беш. Иштта бераш дац, кӀентий буьтуш хилла, вай долчу хилла, хилла. Предысторию. Бераш, кӀентий буьтуш хилла, зудбераш ца дуьтуш хилла, иштта буьйсанна чу буьтуш дийнахь, они в лесополосе там где-то, в лесах прятались. Иштта они потом дӀабоьлхуш, бераш дуьту аьлча, кӀентий буьтуш хилла, Да, да. Зудбераш дуьтуш ца хилла нохчаш. Вот так вот. Суна вуйш ши-кхоъ стаг ву тхан. Иштта кхиа-кхиъна доьзалш дӀа а болийна, хьаш дукха, дукха, хӀинца ахьа ма боху. Да, да, иштта хьан ма юкъа хьалкхиам бу. Командир части это узнал, нохчи дуй ма хилла, а? Хьан ца ехича. Полгода бизонами кормили нас, полгода курятиной. Кормили нас. Потом опять полгода бизонами. Я дуьйцу беженец, полтысячи хьал ца еллора. Инзаре дохко хилар, гӀо хилар. ГӀо дац иза, полтысячи я там. И виъаниг хьал ца еллора. Хилар, чӀогӀа онда хилар. И со ву аьллачо ву. И ши шо простой салти хилла со, тахана асан ца деана, и хьакхижи бу са, я ца деана аьлла, хӀунда аьлча, бежан жижиг шайга цига йолча, тӀаккха ду-де, ша цхьа и деза дезаш, я имею в виду, цунах цхьа чам кхетта деза дезаш, цо и дууш ца хилла, уьш цо и деана хир ду аьлла, я сомневаюсь. А тӀекхуьуш Туризм хьавеана, ду-де, бехо веш дац иза. Ну, я понял, сразу. Корпоратив. Пурганочный туризм. Цуьнан чекх хьаьжча, цуьнан начало, ца лош. Хьан дешо кхидала, цуьнан хьалхий, юккъе хьежа оьшуш дац, цуьнан чекх яц, цуьнга хьаьжча, кхачам хуьлу сега. Как он ушёл, дуй, из жизни. Таханара дуьне ца дезаший, шен доьзал ца дезаший дӀакхелхина ваций. А телефон чухула ша къамел деш, и шена ракеташ тухур ю хууш, ша къамел дина а ма дай цо. Просто, может, он там секунды не рассчитал просто. Знаешь, он и за ним охотится. Иштта аьлла аьлча вара со, так что, ну, накидывать доккха. Рустам, къинтӀера довлуш, и цхьа а вистхуьлуш ву, хьалатинера ас иза, суна шу чохь хало дуьйцуш ду, хезаш дацара шу. Дистхила, дистхила, тхойша ваьлла. Цхьа кху чохь са гуш хуьлуш ву, цундела цхьа истори юьйцуш вара со, хила. Трансляция яра ас латийна, вообще хезаш яра ву? Яцара. Яцара. А, цундела хила, тӀаккха со шуна новкъа гӀертина, ца вала со, сайн нагахь трансляция латийна. ВархӀ тоьхна Ӏаш вара. А, кху чохь са вистхуьлуш вацара, тӀаккха со и лоьхург вара ма вац суна. Да, да. Иштта хӀума ду-кх. Сайн дагахь долу дехьачуьра трансляци волчу вывести йинера ас. Шуна хезаш гуш ю моьттуш, сайн паргӀатан Ӏаш, юха дӀа хабар дуьйцуш хезира суна, дела. Ас динарг хӀун ду те, дан вон, со юха иккхина деза хьан. Кху чохь новкъа ца йира хьуна, брат. Новкъа ца йира. Дела гӀайгӀа бу. Иштта ду. А дийцина и вохуш дацара, и тушанаш, и отец дийцина дагадогӀу суна, кхин цул тӀаьхьа цхьаммо и дуьйцуш хеза а дацара суна, иштта ша армехь волчу хенахь. Шел шен дата рождения дац, цул а къена. Вохуш дара цу чохь бохуш, да, и шен морозильникаш. Украинец вара, командир. Водитель вара со. Украинцаш, лейтенанташ баьхкара тхуна тӀаьххьара служба. Цхьа шо ах шо дӀадаьлча, ну, цӀа вай йиш йолуш положение хӀоттара кхой, цӀахь даьлла, уже цӀа эгӀа буьйла балар кхойн, цхьа полтора года кто отслужил. И ах шо дослуживать ца деш, цӀа эгӀа буьйла балар дукхах берш. Я просто эти полгода служил там. Молодой лейтенанташ баьхкара тхуна, украинцаш, валла, чӀогӀа дика бераш дара уьш. И цхьа хӀума дийцаре, со как раз уже ши шо дӀа а даьлла, цӀа веанчу хенахь, сайн шина бӀаьргана гина-кх со. Площадь Ленина яцара, цхьа Ленин дӀаваьккхира цигара. Да. Охьатоьхна вац суна. Цига трибуна хӀоттаеш бара, как раз шайн выступать дан. Иштта суна юххе и трибуна устанавливать еш уже шайн муха хьажа баьхкина хилар бу уьш, Дудаеви, Индерби, и цхьа гергаш шляпаш, цхьа короткий серый пальтош яра моьтту суна цу шинна тӀехь. И пальтош йохуш, и суна юххе цу трибуне хьоьжуш иштта лелаш, уьш ши дагавогӀу суна. В первую очередь он памятник бывшим советским, ну, как Союз, здесь развалится, да. И вот я при Союзе в армию уехал, цхьа накъостий царна военкомате вахана, заявление язъяь, типа, цхьаьна хир ву вай шиъ аьлла. Соьца комиссовать во. Со дӀахьажо, короче. Со дӀавоьдуш кхин нормально ма дара вай цхьа, это 89-й год. Начало, по-моему, 88-й. И 91-й со цӀа веача уже, короче, клубок дӀайолалора кхой цхьа. Да, первый чутех, в бывшем Советском Союзе, первый чутех Ленин памятник. И памятник, я говорю, первый чутех. Да, да, вай бывшем чутех. Уьш йоцуш меттиг ма бацара, куьг дӀадахийтиний, куьг кисана диллиний. Шляпа тилан. Настроить йина лаун цариш по всему Союзу. В Украине и России тӀекхаьчча хан бен йоцу, яккха ца йолийна памятник. ХӀинца цара даже Пушкине памятник дӀа ма яхьна уже, Пушкина. Украине боху аьлла. Памятник, да. И последний Пушкине памятник дӀаяхьна цара уже, это наследие советского, российского, царской России, аьлла. В Украине, да, тоже снесли? Пушкине памятник снести, да. Сносили. Идеология, аьлла. Валла, къаьхьа дина дара цара, царел настроить йина уьш. И цхьа воккха саг вац чукхоьссина цигахь догӀу сан. Ленину памятник убрали бохуш, ёлка. Да, да. Украина, да. Бер дакъадеш Ӏаш йолу зуда. Тховса-м цхьа дӀа а гур иза, Лермонтовн памятник дӀа ма хӀоттайора вай. Лермонтов памятник чу ма тоьхна иза. Суна хетарехь. Ну, да, вот, и само, вот. Леха, ю дӀахӀоттаза вай, или тховса? А? Тховса барзам ю дӀахӀоттаза вай, или вай иза? Ну, это так, я-то знаю, там в Украине даже Пушкин памятник сейчас. Иш, уже, да, я, ну, это уже почти все, почти, по-моему, все убрали. В Киеве, вот Ватутин, вот у него памятник, да, я, ещё там были, да, я, такие лишь. Что возмущаться деш? Ленин памятник хьалхе дӀаелла, ну, вай первый четвёртый, вай долча четвёртый Ленин памятник в бывшем Советском Союзе. Суна дагадогӀу ду хьан, школа дагайогӀу, суна Лермонтов хьаваьлча. Лермонтов биографи юьйцучу хенахь, иза литература учитель, участник Кавказской войны, лар кхин, цо лелийнарг ца дийцар, офицер царской армии, участник Кавказской войны алар доцург. Цо нохчий байна шуна кӀентий хьовсалуш ладогӀар, хӀара вай нохчий байа а буьйш, церан кортош а дохуш, охотник за головами, лелла болу нах юкъера, иштта кортош а дохуш, нохчий, иштта оьрмах чу духкуш, цунах шен вайра са ахча хьаоьцуш ду, иштта лелла стаг ву шуна ца алар цхьаммо. При сражении Валерик тӀом бина-кх, цигахь тӀом бина-кх. Ну, вот это,